Vittura rátt að gott að vera Vittur eftir á en hefði hugsanlega ekki verið skynsanlega að láta Bono bara dræfa körfunni frekar en þessi tryggjastæði sko Já, ég held hvað ef við horfum að leikinn þá getur eitthvað tínt saman svona 15-20 svona play á hvori liðið skilurðu Alveg sem að láta leikinn ganga og taka ekki leiklega en taka leiklega í hinum í lok leiktíma held ég og, en láta ekki ráðast þá strax skilurðu en menn voru bara líka orðið þreyttir þú veist þá voru gett allar ákvarðanir flottar hjá báðum liðum hann í restina Hvað var ef einhver vendipunkturinn svona undir lokin? Ég veit ekki, það Bjössi hitti risastórum Þristjana það komið veldið þremstugum yfir og það var náttúrulega risastórt skot en það var náttúrulega fullt af svona vendipunktum og hérna núna maður náttúrulega bara hálf tómur skúli og getur kannski sagt ykkur gálega þegar maður horfir aftur á þetta og núna þetta bara mest bara, maður bara svektur Ef eitthvað, þið tapið náttúrulega, þið dettið út, þið getið tekið það gott út úr þess að þið takið nánast óstöðandi lið KR alla leið og eins langt og bara og hægt í raun og veru. Já, já, við vissum allan tíman að við vorum alltaf að nálgast á og það vantaði ekkert mikið framlag í dag, þú veist. Eitt, tvö skot hana í restina, eitt, tvö víti og við vorum að fara að spila úrslitaleikina. Þetta bara svona stutt á milli og... Nú bara vona að Njarvík heldur bara áfram og sætti sig ekkert við þetta og komum okkur í úrslit á næsta ári.